Hej! Cześć! Dzisiaj będzie bajeczka o Stefku, który się nazywał Burczy Mucha i myślał, że się niczego nie boi. Posłuchajcie. Opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa. O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczy Mucha. Ja niczego się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. A te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. Lew? Cóż lew jest, kociak duży. Naczytałem się w podróży i znam tego jego mości. Co zły, tylko kiedy pości. Szakal, wilk? Straszna nowina, to jest tylko większa psina. Brysia, mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. I tak przez Dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Komu zechce, to dam radę, zaraz za ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie schwycę wieloryba. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie, patrzy, a tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi niby hart ze smyczy. Tygrys, tato! Tygrys! Krzyczy. Tygrys? Tato się zapyta. Ach, lew może miał kopyta, straszne trzy czy cztery nogi, paszczę taką, przy tym rogi. Gdzież to było? Tam na sianie, właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie. No i taki to był odważny ten Stefek Burczy Mucha. Niczego się nie bał, a wystraszył się maleńkiej myszki. No to na tyle. Pa, pa. Do widzenia. Całuski.